Eom tembak burung di pantai. Masa iya? Jadi gini ceritanya teman-teman. Pagi itu Papa, Mama, Cece, dan Eom lagi jalan-jalan mau menuju ke pantai Tambak Rejo. Naik bis teman-teman, tuh lihat, lucu ya. Eom seneng banget. Hayo, siapa di sini yang suka naik bis? Sambil lihat pemandangan yang indah menuju pantai. Eom pegang apa tuh? Pistol ya? Mau tembak burung ya? Mana burungnya? Di atas, tembak dah. Tembak dah. Nah, itulah keseruan Eom di pantai teman-teman. Dadah, makasih udah nonton Eom.